læ? Ég held að það sé eitthvað að hjá pabba. Hva, nær gamlanum ekki upp? Æ, skiptir ekki máli. Hvernig leist það svo nema trailerinn? Mér finnst bara ótrúlega vel að þetta Michael Jackson þarna. Oh, ég vona að Nathan Jarl fá eftir að leika í þessum þröngu buxum eins og í fyrra. Ó, oh, gæða kjöt! Talað nú gæða kjöt. Hver er þetta þér á Kár Péturs? Kár Péturs? Hann er ekkert nörd og lúði í þokkabót. Nei, hann er fárulega myndalegur og fyndinn og með geðvika tónlistarsmekk. Og hann líka klæðir svo ógeðslega vel og veistu, ég held ég passi bara ótrúlega vel saman. Hæ, Anita. Hæ. Hæ, Sara Rós. Þegar ég fann hundinn á snúllut í rigninguna þar. Hann var eins og drukknar í polli. Tók mig 30 mínútur að blása hann lífi aftur. En þeir í lagi núna. Lúði. Slúðurskjón segir að Ragnar Ben sé kominn aftur í víkina. Þú leist ekki að segja kóttelbúðan helgina, Kjartan? Nei, ég var bara einbyttað mér að klára nokka busa skvísur. Þið þekki strákinn, sko. Já, já, já. Þetta er alltaf svo mikill refur, Kjartan. Og hva? Þú og Anita bara í pásu eða? Nei, nei, nei. Hún þarf ekki að vita af þessu, sko. Kista hann. Hei, strákar, er þetta ekki Ragnar Ben? Hvað í andskotanum er hann að gera hérna? Hvernig var þetta hann í fangelsinni? Mamma og pabbi vildi ekki leiða mér að heimsækja þig. Þau sögðu þú værir glæpam. Ég skil þig, Kári. Þetta var erfið töl. Enda erfitt að sitja inn í saklaus. Ég reyndi bara að drepa tíma sem mest. Föndraði póstkort og eitthvað. Það er gott að fá það aftur félagi. En það er satt eitt sem hún þarf að vita um hann Kjartan og hann Anitu. Þau eru að byrja saman. Er það ekki bara Ragnar Ben mættur aftur? Ég vissi nú ekki að Versló Hæ væri farin að taka við einhverjum glæpamönnum. Hver er fjandarum heldur og sért, Kjartan? Ég er Kjartan Vítalín, formaður íþró og marmara kóngurinn. Og hver ert þú? Einhver kriminal? Skal mér líka við svona pappastráka eins og þig? Ekki neitt.